Kingullermik aallakaatitsigatta neriorsuutigaarput aallakaatitsilerutta tulliani aamma ullorissat kalaallisut aqqi sammeqqilaarumaartigit, maannakkullumi aamma taamaaliussaagut. Kisianni tassa oqartariaqarpugut ajornakusoortupilussuuvoq assigiinngitsunik ateqartaramik aamma ullorissat ataatsimoortut allat ateqariarlutik taakkua iluanni ullorissat ilaat immikkut aamma ateqartinneqartarput. Allaat ullorissat ataasiakkaat aamma immikkut ateqartarlutik. Apeqqutaalluni sumiinnerluni tassa inuit najugaqarfigisaat annertuupilussuugami. Kisianni oqarsinnaavagut Canadami Mackenzie kangiata tungaaninngaanniit maani nunatta kitaata tungaanut assigiissutilinnik Amerlasuunik naapitassaqartoq. Eqqumiikkaluartumillu tassa Tunumi aammalu samani Alaskap eqqaani taaguutigineqartut taakku uatsinnut ajornakusoornerullutik paasiuminaanneruartillugu. Taamaakkaluartorlu misilissavarput. Tassa aamma immaqa aallaqqaatigiinnariarutsigu maannakkut erseqqittartupilussuuvoq Kaali Eliarsi, tassa illit maannakkut aamma issiaqatigiussaagakkit. Tassa Orionimik taasartakkagut. Kangiata tungitsinni qutsillutik maannakkut erseqqarissupilussuupput. Taakku arlalinnik aamma kalaallisut ateqarfiupput. Aap. Tassa Orioni siattunik taasakkagut. Siattunik taasakkagut aamma una ullorissat pingasut, uingasut oqaatigisinnaagummi ukununnga naleqqiullugit avataaniittunik ulloriarsuarnik. Aap, aap, erseqqissupilussuupput. Ja. Aap. Taava tassa taakkua pingasut, Orions Reb imaluunniit Orions Bæltimik qallunaatut taaneqartartut tassa siattunik taariarlugit aamma siattut pituutaanik taaneqartarput. Aamma una maluginiariga tunumiut allamik taasarsimannguatsiaraat. Tassa ullattunik aamma taasarsimagaat paasinarpoq. Tassalu taanna ateq aamma samani atorneqarami kisitsinni Hudson Bugtip eqqaani kitaatungaani ullattunik taakku aamma taagorneqarsimapput. Tassalu oqaluttuassartaqarluni taanna aamma. Tassagooq piniariat nannummi malersuisut pingasut. Sukkatsikkaluttuinnartut sisamaassimapput siullermik. Sukkatsikkaluttuinnartut qangattarsimaqisut. Tassa kingorna tikissavagut taakku malersugaat imaluunniit qimmii aammalu nanoq. Kisianni tassa taakku pingasut inuit taamaalillutik erseqqaripput quleriikannerlutik siuleriiaarlutik. Kisiannigooq sisamaata aaqqatinni katappaa taannalugooq tassa maannakkut takuneqarsinnaavoq ataatungaanniilluni isumaqatigiissutigineqartaraluarpoq. Immaqa una talerpilleq qaninnerusoq taannaasimassasoq kisianni aamma ilaatigut saamiata tungaani naleqqatigisaa aamma taannaassangatitarlugu qimanneqarsimasoq. Taakku immikkut aqqi maannakkorpiaq eqqaamanngilakka. Taava kisianni imaappoq malersuisut taakku taamaalillutik atsiunneqarsimapput ullattut siattut. Tassunga ilassutilaanngualaarlara juulliuna sioqqutitsiarlugu Jens Rosing oqaloqatigalugu soqutigisai uangalu soqutigisakka ataatsimut kattuteriataaramik oqarlunga ullattut siattut tunumiut ullattunik taasarsimagaat aammalu ullattut samani Canadami Hudson Bugtini kitaani aamma taama taaguuteqartikkaat. Taava imatut oqarnera uanga tupigutsaallugulu soqutigiummarakku. Namminerooq pasitsaattaraa arlaatigut tunumiullu Hudson Bugtinillu tassalu naajaarmiut imminnut attaveqartut oqaasii arlalitsigut assigiittarmata. Allanik allaalluinnaqqissaartarlutik. Ullorissat tunnganngikkaluarpoq. Takuami una uterfigeqilaariarutsigu aatsaannguaq isiginnaavarput. Qulaata tungaani erseqqarissupilussuupput ullorissat marluk. Tassa Betelgeuse saamiata tungaani taavalu talerpiata tungaani ateqarluni Bellatrix. Taakkua marluk. Tassa samanimiut akuttusuunik taasarsimavaat. Akuttujuuk. Tassalu aamma taamatut taaguuteqarnerat patsisaqarluarsimasut oqartariaqarpugut immikkuullarissuugamik. Tassa taassuma kusanartorsuup isigisartakkatta Orionip qulaata tungaani ullorissat anginerit marluk. Kalaallit Nunaanni taama taagussagaluarutiga aamma ajornavianngikkaluarpoq. Immikkut nueqqaaraangamik uku makku siattukkut suli nuinngitsut qulaata tungaani akuttusuut nueqqaartaramik marluk. Tassami taamaappoq. Aamma ukua siattut pillugit malugisariaqarparput ukiaqqaasaani ersinnaajorput. Tassalu oqartut taakkua ulloriarsuit Betelgeusemik taannguatsiaq, Betelgeusemik uagut taasaratsigu ilaannikkut. taakku erseqqaartaramik qullariartorlutillu. Taamaattumik ukiakkut ukiaqqaataani erseqqinngikkaluarsinnarlutik qilaap killingusaani uani isigisatta asaluusat qummut isigigutsigit illuatungaanilu taakku siattut isiginnaarlugit. Taava taakkua tassa unnukkiartornerani appariartuinnarlutik ullaassanngoriartornerani samani tassa paarlattuanik erseqqittartorujussuupput. Kalaallit malugisimallugu aamma Pavia Petersenimmi eqqartorami oqaatigai tassaasut taakku ullorissat tamatigoorluinnaqqissaangajaat qilaap killingusaani ersittartut. Taava tassa una aamma uterfigeqqilaariartigu aasiit asseq tassani aatsaannguaq eqqaasara taanna aaqqatiminnik katatsisoq. Tassaavoq Rigelimik taaguusiga Rigel tasamani taasarpaat. Kingulleq. Tassa tulluarluinnarpoq taassuma aqqa. Kisianni maannakkut nalunngeqisagut tamatta takusartakkagut immaqa pinerit tamaasa nunatsinni takussaajuartartut allaaqqitsillugu tikissavagut. Tassalu Karlsvogn. Taakku ateqarput kalaallisut Kaaliliarsi. Tassa asaluusat, asaluusanik taasarpaat, taannaana aatsaannguaq aamma aallartikkavit oqaatigisanni ullorissat ilaat assigiinngisitaangaatsiartorujussuarnik taaguuteqartartut nunatsinniluunniit aamma kisianni akitsinni aamma tunutsinni taaguutit ilisarnartarlutik, uagutsinnut ingerlaannarlugit paasisinnaallugit. Taavaana taakku asaluusat aamma Pavia Petersen eqqartorami oqaatigigai nunattagooq annertoortarujussuani misissuingaatsiarsimasorujussuugami taakku aamma qaasiutsinik taaneqartarsimasut. Taavalu aamma malugileriga soorlu Canadami taaguutit immaqa taakkorpiaanngikkaluartut ullorissat kisianni Nuup eqqaani taakku asaluusat aamma tuttumik taaneqartarsimasut. Kisianni taamaattumik aamma asaluusat uani juullip naqqiani aallarteqqaaqqaramik Jens Rosingip titartagaani takuliornanngilaq tuttu tassani ersersinneqarsimasoq. Taavalu aamma asaluusat oqaatigitsiarlarami aamma soqutiginartorujussuummat, ullorissat pillugit Avanersuarmiut paasiniaasimappata. Taava oqaluttuup oqalualaallu Knud Rasmussenip katersugai Avanersuarminngaanneersoq tassani quppernerit ilaanni aalajangersimasuni qeqqata missaaniittut. Seqineq qaammat ullorissallu eqqartorneqarput. Taavalu taakkua asaluusat innaanganermiut qanga taaneqartarnera oqaatigigamiuk aammagooq taavanersuaq qiluttuusanik taaneqartarsimasut. Kisianni tuttorsuarmik taaneqartarsimallutik. Aap. Taavalu suli taaguut alla aamma pisillanik taaneqartarnerat kitaamiutuunngorlugugooq tunumiut taanna pisillat oqaasiat pitumik isumaqartinneqartoq. Aa. Tassa aamma ilusaa taanna taamatut ikkami. Pitumik assigusinnaagami. Naak aamma allamik pitoqaraluartoq taanna tikissavarput. Immaqa tikilluaannartuugutsigu taanna maannakkut tassa qummut qiviaraangat Cassiopeia takusarparput W-sarsuaq. Taanna immikkut kisianni pingasut erseqqarinnerit taakku tassa pituit. Taama taasarsimavaat, pitunik taasarsimavaat Cassiopeiamit aajuku uani assimi erseqqissupilussuupput immikkut qaammartinneqarlutik. Tassalu asaluusaninngaanniit, asaluusat qiviaraanni unnulaarnerani tamaani massakkorpiaqqissaaq maani avannatsinni kangikannerani ersittarput. Qutsissorujussuunatik. Taava tassanngaanniit qummut qissimikkaanni taakkua Cassiopeia takuneqarsinnaallutik. Tassa taavalu aamma soqutiginaasia una taakkua marluk akornanniikkami taanna Polarstjernimik taasartagarput, Stella Polaris. Tassalu samanimiut nikitsuitsumik pisarsimasaat imaluunniit nuuttuitsoq. Taanna atornerusimavaat nuuttuitsoq. Nunatsinni immikkut ateqartikkunanngilarput. Immikkut taaguuteqartinnguatsiarparput. Tassa kisianni taanna atisaqqissupilussuuvoq, nikinneq ajorami. Suu. Nuuttuitsoq. Tassami soorunami ukiut millionillu qaangiuppata allamik taarserneqarsimajussaaq, kisianni nalitsinni uagut tassa ukiorparparpassuarnik qitiujussaavoq. Taanna Polarstjerni tassa nuuttuitsoq. Imaluunniit nikinneq ajortoq, tassa nuuttuitsumik taasarsimavaat. Taava kisianni Qummut ingerlaqqilaartugut ullumikkut takusatsinninngaanniit taakkua ullattut. Taavalu aamma taakku ilai isigisinnarlugu qummut ingerlaqqikkutta Aldebaran tikittussaavarput, taanna Aldebaran angisooq qaamanera aappanungajaasartoq. Taanna tassa ateqartissimavaa kalaallit immikkut aamma. Soorlu uagut nanerussamik taarsimavarput tassa kitaamiut naneruaq. Naneruaannarmi aamma taaneqartarsimalluni aamma kitaani taaneqartarsimavoq ersaveersiniuvik. Takuat aappalaartuunnera pissutigalugu. Tassa taamaattuunnera pissutigalugu suu. Assut piukkunnaqaaq. Tassa kisianni avani samani kisitsinni Nanortsuaq taama taarsimavaa, tassa Nanortsuuk ilaatigut taama taarsimasoq, tassa nanoq, nanungasoq taama isumaqartillugu. Taannalu tassa soorunami ukununnga ullattunut, malinnittunut pisariniarneqartutut oqaatigineqartarluni. Taavalu ukua ulloriannguit mikisut eqqaaniittut. Tassa taakku tassaallutik qimmit upassimasut. Una qimatsinnagu oqaatigilaarlara kitaamiut kisimik samanik kisitsinniittut taakkua ersaveersiniuq imaluunniit Aldebaran. Nannumik aamma taanna ajorpaat. Aamma uagut Hansip eqqartoramigit oqaatigaa nannumik taaguuteqartillugit tassa. Ilisarisimaneqarpoq taanna aamma taaguut. Tassa ilimasatsinninngaanniit annertunerusumik taaguutit assigiit siaruarsimasuupput. Taavalu aamma taanna Aldebaran ersaveersiniuq aamma tunumiut Knud Rasmussenilu Gustav Holmillu nalunarsuaq naapertorlugit nalikkatsermik taaneqartarsimavoq. Tassa qanorpiaq isumaqarsimassava? Nalulluinnarpara qanorpiaq isumaqarsimassagaluarnersoq nassuiarneqanngimmat. Tassa naleqqanut tunngassuteqarsimasinnaanersoq aamma immikkut eqqarsaatigineqarsinnaavoq immaqa. Taamaattarsinnaavoq. Taava ingerlaqqeriarutta tassa qummut taakku aamma ataatsimoortut aappalaarnerusut tikittussaavugut. Taakku tassa taaneqartarput Plejaderne. Taakku tassa tassaallutik immikkut aamma qalipaateqarnertik pissutigalugu immikkut aamma ateqartinneqarlutik. Tassa taakku Plejaderne aamma ivertunik taasarpaat iversut, ivertut iversulluunniit. Ataatsimoorneri. Taakku pissutigalugit qularnanngitsumik tassa. Aatsaannguaq oqaatigisanninngaanniit Aldebaraniminngaanniit ila ersaveersiniuminngaanniit qanormaa taaviuk? Tassa Aldebaran ersaveersinioq ateqartikkaat aamma naneruaq. Aap, naneruaq. Tassanngaanniit talerpiup tungaanut ingerlagaanni ila. Tassa taakkua aappalaarnerusut. Aappalaarnerusut, ataatsimoortut iversunik taasagaat. Tassa taannalu pissutigalugu aamma nerrittut taakku, nerrittunik assersuuneqartarsimagami. Taava tassa taakku aappalaarnerusut tassaasimavoq tiguttuuttut. Tassa tiguttuuttut nalunngilarput qanoq aattaqartigisumik nerisartut. Ukuli tartut aanaarpianngitsoq nerigaat tassa qaamanerusut taassuma nanerussap eqqartukkat aatsaannguaq Hyaderne. Taakkua tassa ataatsimoortut Syvstjernen taaneqartarput qallunaatut. Taakkua tartutuuttunik taaneqartarsimallutik. Tassa qalipaataa pissutigalugu qularnanngitsumik ataatsikkut takuneqarsinnaammat immikkoortinneqartarsimapput taamaalillutik. Aamma tassa oqaluttuarineqarpoq, oqaatigineqarpoq. Uku kalaallit taaguutaat tartutuuttut, tiguttuuttut, nujaartuuttut, uku qalipaataannut tunnganerullutik ullorissanut aalajangersimanerusunut taaguutaanngitsut kisianni tartutuuttut tassaanerullutik ullorissat qaamanerumaartut. Taavalu tiguttuuttut taakku ullorissat aappalunnerullugit ataatsimoorlugit saqqummertartut. Eqqaalaarusukkiaat aamma taakkua ullorissat isiginnaakkatta tassa ullattunik pisatta taakkulu aamma tassa sisamat avataata tungaaniittut. Kangiata tungaani ittoq. Taanna nuisarpoq ulloriaq angisuupilussuaq ateqartoq Procyon. Taanna sikuliarsiuivitsumik taasarsimavaa. Tassami tasamani najugaqarput manissuinnarsuarmi. Aammalu imaq tassa sikuugaangami samunga qillarinnarsuulluni sikuliaatilluni. Silagissuarmi taanna nuileraangami takussaarsimavoq immikkuullarilluni. Tassalu taanna sikuliarsiuivitsumik taasarsimavaa, tassagooq angut pualusoorsuaq angisoorsuaq allanut naleqqiulluni, oqimaappallaarneq pissutigalugu avalassinnaanngitsoq sikuliamut. Taamaattuminngooq allat pisaavinnik tillinniartartoq. Taamaaliortakasimanngooq toqussimaqigamikku avalatsissinnarlugu tassa nikinissaq pilermat sikuliaq qularnanngitsumik imaaliartuinnarluni asooriartulillarmat toqorarsimaqaat, toqussimaqaat ataatsimoorlutik. Tassalu tassa taanna sikuliarsiaviutsoq. Taanna qaangilaariartigu ingerlaqqikkutta taava aamma tikitassagut arlaqaraluartut ataaseq maannakkunaasiit aamma takkuttalissaaq tassa Siriusi. Taanna nalunngilarput atsiunneqartarmat soorlu Tunumi taakku angalaqqammersoq Siriusimik aamma ateqarput. Taanna kalaallisut ateqartinneqarpoq aamma. Oqaluttuanilu aamma eqqaaneqartartut. Eqqumiitsoq taanna qassersiutaasoq ila Sirius. Qassersiummik taasaraat. Naleqqat. Naleralimmi ilaannikkut taaneqartartoq. Sirius. Tassa taanna kisianni samanimiut kisitsinnut ulloriarsuarmik taasarsimavaat, massa ulloriarsuit uagut tassaatikkigut tamakku ingerlaartartut. Soorlu Marsikkut, nunarsuarput, Jupiterip Saturnikkut tamakku. Tassa kisianni aamma taassuma saniatigut aamma ateqartissimavaat allanik, allatut. Tassa uisorilasoq. Ilisarnaatigaat oqaatigereerparput tassa taanna qalipaateqartoq assigiinngitsunik uisorilasutut pissuseqarluni. Aappalaartutut ilaannikkut pissuseqartarpoq, ilaannikkut tungujuartutut, tunguusatut aammalu qaammaarissutut. Kisianni sila allanngulernerani assigiinngitsunik qalipaateqartarmat aamma tassa samani inoqatigut allamik ateqartitsipput. Tassa aammagooq sila kiassilillaраагit aappalaartuinnarsuanngortarami sivisuumik imatut uisorilanera malunnarpiarunnaarluni. Kisianni tungujortittaarluni qaammartarluni uisorilasorsuanngoraangat tassa paasisarpaat issilerluni anorlileqqajaasoq, avannileqqajaasoq. Tassa taanna Naleqqamik taasarsimasaat aamma. Tasamani ataasersiutinngorlugu aamma atortarsimavaat. Taava kisianni soorlu uagut oqartugut tassa uisorilasumik immaqa taagussallugu piukkunnarnerugaluarporluunniit. Ilisarnaatigigamiuk taanna uisorilisarnini aammalu erseqqarinnerpaavilluni tassa isigisatsinnik tamanit annerpaajugami. Sirius. Taamaappoq. Taava maanna una saqqummersarput isigeriarutsigu tassani ullorissat sisamat takusinnaavagut taakku saamerliit taaneqartarput tvillingerne. Tassa marlulissat qallunaatut. Kisianni kippasinnerusut marluk allat ullorissat ilanngullugit kalaallisut immikkut ateqartinneqarput Kaaliliarsi. Taakkua qilaat qutuinik taasagaat. Qutuit. Qutuit, aap. Tassami aamma erseqqarikkamik aamma qutunnut eqqaanarlutik. Taakku tassa qutunnut pineqartartut Qututsuuk taama taaneqartarput samani kitaani. Taavalu kisianni aamma qilaap qutui taanna atorneqarluni ilaatigut. Tassa qutunnut aamma eqqaanartissimavaat. Tassa assiguusartut tassunga taamaattarami. Kisianni aamma soorunami samani kippasinnerusumi immikkut taakku allanut atatillugit ateqartippaat uagut atorsinnaanngisatsinnik maani. Aatsaannguaq oqaatigisarput qilaat qutui qassersiutinngortikkakku uangali maluginiartariga qilaat qutuanik taasaraat. Soorluuna qilassuarput tamaat. Sutut uumassuseqartutut isigineqartarsimasoq. Taavalu taakkua imaat ataasersiutinngorlugu taasaraat qilaat qutua. Nunatsinni tatsini aalisakkat uumasuusut assigiinngitsut pingasuupput. Tassa kapisillit, eqaluit aammalu kakilisaat. Tamakku kakilisaat nunatsinni avannamut Upernaviup eqqaata tungaanut taavalu aamma Tunumi Illoqqortoormiut eqqaata tungaanut uumasuupput tatsini, kuunni aammalu ilaatigut kuit akuini. Tassa kisianni una nassiunneqarsimavoq Moriusaminngaanniit, Moriusami nassitsisuulluni Inaluk aaqqiup takkormiorooq. Aatsaat taama avannarpasitsigisumi taamaattumik tassa pisaqartoqarsimasoq taamaalilluta paasivarput. Tamakku kakilisaat ilisarnaatigilluarpaat timaata qeratasuumik qallersimanera taavalu aamma qatigaani kapuutai kapinartut pingasut kiisalu aamma naavini naavisa angutaasa killingini aamma tassa kapinartoqarluni marlunnik uummap aningaasap qulaatunnginnguani erseqqarilluarput. Tamakku qaqutigoortuunngillat ingammik Kujataani. Una Alaska Sammoriisuminngaanneersuuvoq. Taava maanna Eqaluk imaluunniit Kapisiliusinnaanerpa. Tassa aalisagaq immami pisarineqarsimasoq kisianni Eqalukkunnut eqqarliulluinnartoq nalunanngitsoq isiginnaalaassavarput. Una Eqalunngukkut kapisiliussagunartoq siullermik aallaqqaataani paatsioqartinnginnatsigu pisarineqarsimavoq Kapisillit, tassa Nuup Kangerluani Kapisillit avataatungaani imaani novembarimi. Misissorlualerlugu malunnarpoq immikkooruteqarluartoq kisianni Eqaluunani kapisiliunera aamma paasinarluni siullermik qatigaani tattai Kapisilimmiit mikinerupput taavalu aamma milaqarluni qernertunik. Taakkulu milai amerlasoorpassuit ilisarnaataalluarput Kapisilinnut maani nunatta eqqaani uumasuunngitsunik. Tassa tamakku Alaskap eqqaani tassa Manerassuup avannaani uumasuupput taaneqartarlutik pukkellaksenik. Tassa qatigaqartuugamik inersimasuullutik. Taavalu aamma aappalaartoq qalipaat angutivissani inersimasuni erseqqarissupilussuulluni. Una tassaassagunarpoq angutiviaq utoqqaanngitsoq aammami angissusia amigarpoq tassa 60 centimeterit missaanni angissuseqalertarput. Kapisillip annerpaajugaangami angissusaa qiteqqutiinnarlugu unali kisianni 40 centimeterit missaannaanni angissuseqarpoq. Paperuani takuneqarsinnaapput maani ersippiarunnaarsimasut milaat qernertut kisianni qatigaani erseqqarilluinnarput. Sulussuutaat qeqqani qatigaat qeqqani inissisimanera aamma kiisalu aamma pissigutaat taaneqartartoq aajuna. Tassa Eqaluit Kapisillillu ilisarnaatigilluagaat. Isiginnaarlugu allat assilisat misissorlugit qillertuussaaniaraluartoq kisianni una novembarimi pisarineqarsimagami tassa tamatuma missaani suffiffiup nalaani pisarineqarsimasoq qalipaatinissimavoq naak inersimasuunngikkaluarluni angutiviaasimassagunarluni. Taavali kisianni aamma soorlu anguutaasa atai aammalu aqajaa aappilleripput aammalu masiisa matui aamma taamatut aappillersimallutik. Tassa ataatsimik isigalugu oqarsinnaavugut tassaasoq taanna pukkellaksimik taaneqartartoq inerivissimanngitsoq. Tamakku Canadami kuunni tukertinneqartalersimapput taamaattumillu ilaannikkut aamma nunatta sineriaani nassaarineqartalerlutik. Tassa taakku una arlarissavaat. Assiliissutit takisaaliinik taaneqartartut maannakkut atorneqartupilussuanngorput sukkasuumik assiliniaraanni erniinnarlugu aamma assilisat takujumagaanni tassa takannarsuaq. Taama ittunik assilissuteqarluni assilisoqarsimavoq tulleriinnik marlunnik takusassatsinni siullermik unnuk taartumi maani Nuummi assilisoqarsimavoq. Eqqumiilaartunik eqqussisoqaraangat aamma itigartitsineq ajoratta. Tassa una assigineqarsimavoq Nuummi Saannap ataatungaani unnukkut taartumi juullisioqqullugu. Siullermik aappaata aappani assilisimavaat taavalu paarlaallutik assiliilermat aappaa una saqqummersimavoq sunarsuugaluarnersoq. Qulaatungaani arnap niaqua nuisillatsiarpoq kisianni una soorlu talilik aamma siffiaqarpoq nulorujussuaqarluni sunarsuusimagaluarnerpoq kisianni takullugu eqqumeeqqimmat taamaalillutik takutikkiartorpaat. Unnia assiliinerata nalaani qimmeq miaggoorluni qimaasimasoq. Taamaalilluta tassa unnukkut maani Nuummi assilineqarsimasut isiginnaariaratsigit maanna ullukkut assilisanut saariarta. Tassa Kangerlussuarmi aqisserniartoqarsimavoq ilaqutariit aqisserniarsimapput tassanilu ingerlaartillutik tupinnartumik malugisaqarsimasut nalunanngilaq ilumut upperissagaanni. Ukuninnga assiliisup aqqataassanngilarput. Tassa kisianni ilaqutariit aqisserniarsimapput nuliata assilisai maanna isiginnaarpagut tassa uia aqisserniarluni maanna perialerpoq. Kisianni ungataatungaani inuk aamma aqisserniaqataasoq sianiinngilaa. Aammattaarmi nuliata assiliisup taanna inuk takusinnaasimanngilaa aatsaat kingornatigut paasilersimavaat assimi tassani aamma aqisserniaqataasoqartoq. Aqisseq uniorpaat tingivoq. Uteqqittuugaluarutsigu tamatumuuna kingaallatsillugu. Tassa Kangerlussuup kangiani nunat timaani 30 kilometer missaani timerpisatsigisumi aqisserniartillutik takunngisartik kingornatigut aatsaat malugilersimavaat isiginnaaleramikku. Aajuna ingerlaarpoq. Aqisserniap isiginngilaa. Taangali soorlu pasitsalluni unissinnarluni aamma aqisserniaqataalerpoq. Isigalugu malunnarpoq pisuffiata nalaa ajunngitsoq, tassa assip taassuma nammineq ilagigaa niuisa ilaannikkut ujaqqat saaqquttarpaat ilaannikkut tunoqquttarlugit. Aamma sakkoqartoq malunnarpoq, tassami erniinnannguaq uteriarluni aamma pasitsassimalluni aqisserniaqataalissaaq. Takoriarsiuk. Taama sunarsuugaluarnerpoq. Kingulliullugu Otto Nielsenip Qorlortorsuarmiup nassiussaa napaartut ukiarmi ataaseq suli apisimanngitsoq qulaa pereersimasoq assilisimasaa. Tassa Paarnat aappilleruttorsimapput, kusanassusii.